C'était comme si le printemps ne rêve plus aux fenêtres de l'enfance naïve, que chaque ville en dérive s'arrête de songer à sa première rose. Je suis allée chercher la rose de ce jardin, et je l'ai transplantée sur un lit de fougères. La rose est devenue la sauvage éphémère, qui regarde passer mon aimable enfance aveugle, près de son silence et de ses cris éteints et de ce vide angoissant. Vole à tire-d'aile le colibri vert de nos souvenirs, qui ne sait plus comment apprivoiser le réveil miraculé des sources d'aube. Je suis allée voir le nid de fougères, qui marche encore au ras du jeune cœur errant de mon île. J'ai vu le vent fougueux de la haine emporter le rêve, et la rose hybride loin des jardins de l'enfance hagarde. C'est comme si la révolte d'une ultime jeunesse sourde et menteuse cache le rouge éclatement d'un 17e hiver qui m'éclabousse le nez. Et moi, je fus longtemps au bord de ces orages et de cette peur de vivre. J'ai joué du rock et des blues pour retrouver à vol d'oiseau le cœur nomade des enfants de nos rues désertes. J'ai fait fi de mes angoisses pour revivre l'histoire d'une terre effrayée. J'ai dressé des haies de sagesse pour abriter l'eau vivace de nos fougères. Et je suis devenue la louve repentante qui ne veut plus nourrir le cauchemar bêlant de nos saisons honteuses qui crèvent au vent de la démence, maintenant assise contre le pont d'un temps étrangleur, bercée de sources perdues, de chutes d'anges et de braises magiques. Mon enfance étourdie remonte l'amour-passion qui lui parle encore de la sauvage éphémère. Et moi, je fus d'hier et d'à présent l'habitante de ce songe. J'ai rêvé à l'éternel poétique d'une généreuse présence qui gardera l'entrée des nouveaux jardins de mon île secrète. Et moi, je vous parle encore de ma rose close et rebelle. Elle pleure la solitaire, une enfance malhabile qui lui tient toujours la main et qui harponne ses pas de géante. Ensemble, nous avons vécu et vu grandir cette histoire pleine d'éblouissements de fruits exquis, d'illusions dormeuses et de forces aveugles. Ensemble, nous avons hurlé d'angoisse, pleuré, ri. Derrière ce parapet songeur de nuit carnivore, nous sommes maintenant, elle et lui, figés dans les champs de la survie, comme un chien de faïence et louve atterré. Nous regardons notre amour veiller le nid de fougères et la rose hybride endormie. Ce soir, dans la chambre fermée, où je cherche toujours une réponse possible, m'arrive attentive l'eau calme de mes yeux, de l'enfance nomade, comme m'attire à cœur ouvert la légende naïve de mes 17 hivers d'argent. Ainsi, la neige somnolente frappe aux fenêtres de mon jardin. Le froid brêlant planchit la rose de mon nid marin. La première rose cherche dans mes mains étonnées son ciel et son eau. L'eau rafraîchit les fougères regardent la rose parfume le colibri chante à la lune lit l'heure, le temps chavire la nuit berce mon île secrète sourit au nid de fougères, le nid de fougères garde la rose dialogue avec l'enfant poète s'endort avec sa rose, et tout va bien, et tout s'en va.